Oke, guná ya naformani ziínoré hoóir híin, Kuran adde hádisor maze sailé dui dhoilla guná asé. Hodúnoré kobira guná, yáni bor guná buli hoiyé, ar hodúnoré sogira guná hoiyé, yáni cóñço guná. Kobira guná, sogira guná. Tóile iínoré añára ót keéngorí faiyúm de? Honnán kobira guná, honnán sogira guná hoiyóre ót keéngorí faiyúm de? Ót faibar ekkán torika asé, híyan óilde ki, ziín kobira guná asé, híin hokkán cis loiyóre ót fa za. Ek nomboror maze kobira guná uún ziínolla duniyair maze ekkán sáza mutayin asé. Mesalor torore, sur goillé át háitto hoiyé, zena goillé dura maitto hoiyé, héndilla hodún sáza mutayin goijjá asé. Zedún guná sáza duniyair maze mutayin goijjá asé, iín kobira guná. Yá akérator maze azab ekkán mutayin goijjá asé íballa. Eén goillé endilla azab óibo, eén goillé jahannamot zaibou, eén goillé yiánor bodola finnar, oinor maze, jahannamot, duzukot. Héen hoiyóre akérator maze ekkán sáza mutayin goijjá asé. Toi yiánoré yó kobira guná hoó. Yáto endilla asé yá, laánotor mustahek héen hoiyé. Honikkaye zodi eén gorédde óile, híbar uore Allar laánot óuk, híbar uore fíristar laánot, híbar uore manúic bekkúnor laánot, eén hoiyóre honikkar uore zodi honó gunár uore laánotor hókum diyédde óile, héttor maze híyano kobira guná. Yáto akérator maze yá duniyait óile óuk, Allah taala naraz óibo hoiyé, غضب الله عليهم, Allah guccá óibo hoiyé, honó guná gorédde óile, héttor maze yiáno kobira guná. Yáto ba eén hoiyé, Allah taalaye híbar ikká no saibó akérator maze. Honókkán guná ziyánor maze Allah taalaye manúic híbar ikká no saibó, híbar loi hotá no hoibó, Allah adde Allar Rosulottú íba akérator maze beci dur óibo. Héndilla zedún hókum ahkam botai diyé, yáni notija, guná yiánor sáza botai diyé, iínoré hoóde kobira guná. Ar hodún guná asé dé, ziínor maze héndilla duniyair maze yáto ba akérator maze, duniyair honó sáza, yáto ba akérator maze jahannam, nar, laánot, Allaye híkka no saibó, Allar gozobor mustahek óibo, eén hoiyóre endilla honókkán botai no de, lekin umuman yián Kuran adde hádisor ulda. Tóile iínoré sogira guná eén hoó, yáni cóñço guná. Toi sogira guná adde kobira gunár maze forók yián de ki, kobira guná hoódde híyan touba sára maf no. Touba sára maf no. Zodi Allah taalaye saádde óile héttor maze maf gorí dit fare, lekin cirik gunár bútore sobse dhoóñr guná, bor guná óilde ki Allar loiyóre cirik gorón. Allar fúañti Allar boraboijja honó hamor maze honó cizot areggúare tháoron banon, yiánor nam cirik. Hé cirik hoódde yián gunár ebbere gujjalir horot, bor horot. Cirikottún ar guná nái. Cirik hoódde yiánoré Allah taalaye honóddin maf no goríbo zodi háles dile touba no gorí no more dóile. Touba goríyore zodi cúndor gorí wapes aigile goi, héttor maze Allah taala touba kobul goríbo. Lekin touba no gorédde óile cirik hoódde yián honóddin maf no óibo. Oinno ziín cirik bade kobira guná asé, iíno touba sára maf no, lekin Allah taala sailé honíkkar hókkor maze óito fare, maf gorí dit fare. Lekin sogira guná hoódde híin maincóttu bála zoriya maf ói zagói. Dóro, e Romzan óite e Romzanor gura cúndor gorí Romzanor zodi Romzanor dhoil gorí añára haçaiyé dóile, héttor maze sogira guná asé dé maf ói zagói hoó, e nomaz adde e nomazor bútore ziín guná asé híin, tóile héndilla ziín maf ói zagói, otometik maf ói zagói dé guná asé, iín óilde sogira guná. Dóro tuñí ekkán cóñço gura guná goijjó, gunár baade ekkán bálai goijjó, héttar maze guná yián maf ói zaibói. Honó maincé uzu banailé guná maf ói zagói, nomás foillé guná maf ói zagói, umra goillé, hoj goillé, héilla hodún otometik maf ói zagói de guná asé, iínoré hoó de sogira guná, ze gunár maze duniyar maze honókkan sáza mutayin gorá no za, yátoba akérator maze honó dhoilla sáza azab mutayin gorá no za, iínoré hoó de sogira guná, ziín bála amol ókkol goillé otometik maf ói zagói. Oke, kobira gunár maze cirik, lekin cirikor alok, yián touba sára Allah taalaye honódin maf no goríbo. Oinno kobira guná Allah taalattú Allaye zare sa, zare maf goittó sa, maf gorí di félai fare. Lekin cirik hoódde yián honódin maf nái, zetodin foijjonto hé cirik goróiyaye sáf gorí, touba gorí, wapes aái no zagói. Arekkán guná asé de, híyan óiye de ki maincór hók. Dui dhoilla hók asé. Honó maincór izzotor hók, honó maincór malor hók. Zodi izzotor hók ódde óile hé zetodin manúic bonda híbattú, areggúa insán híbattú, zibar izzot tuñí lut goijjó, zibare tuñí beizzoti goijjó, bodnami goijjó, gibot goijjó, zibar zetodin híbattú tuñí maf no só, híbaye zetodin maf gorí no de, hétodin maf no óibo. Touba goillé gorógoi, toó no óibo. Zodi touba no goró, akérator maze tuáñr amolottú híbare de féla zaibo. Zodi tuáñttú híbare dibálla amol nái akérator maze, hísab kitab thaimor maze, tóile híyanor bodolar maze tuáñttú jahannamor maze thaim haça foribó kessú, Allah taalaye ubaré sóab dibo Allar torfóttu. Ar zodi maincór mal ódde óile, tuñí honó maincór mal sur gorí háiyo, sur gorí loiyó, héyanot goijjó, no do, honíkkar hók mari goijjó, mal ódde óile iín zetodin foijjonto híbar mal híbare wapes di félai baade híbattú abbar maf no só, yátoba dhairek maf no só, añí mal ín di no farí hoiyóre, zetodin híbaye hás dile maf no de, hétodin foijjonto híin maf no óibo. Tóile kobira gunár maze ehón tin dhoilla aiyér, uggúa óiye de cirik, zibá touba sára maf nái, nái. Yá baade maincór hók, janor hók, malor hók, híin zetodin foijjonto híbaye maf gorí no de, híbare tuñí wapes no do, hétodin maf no óibo. Ziín oinno jenerel kobira guná asé, ze kobira guná duniyait maze kessú azabor mustahek, yátoba akérator maze kessú azabor mustahek, e héndilla guná híin Allah taalaye zodi saádde óile, híin Allar hókor maze goijjé de héndilla guná ódde óile, bondar hók ódde óile, híin bondar loiyóre related, bondar loiyóre sain goré. Zodi Allar hók ódde óile, Allah taalaye zetodin foijjonto, Allah taalaye honíkkare saádde óile maf gorí dit fare. Lekin touba gorón beci zoruri, touba gorón beci zoruri. Toubaye kobira gunáre kobira no raké. Ziín sogira guná asé híin otometik maf ói zagói, zodi tuñí bála amolor maze tákodde óile, nomaz forodde óile, ruza rakodde óile, hoj umra gorodde óile, héndilla bálai ókkol zedún bálai asé, takriban hár bálair maze Allah taalaye e sogira guná híinore maf gorí diye. Ze sogira gunálla guná hoiyé, Allah taalar naformani buli hoiyé, Islami talimator, Islamor maze ze cíkka ókkol, teachings ókkol asé, iínor mukhalef, lekin híyan oddúr bura no de, zeddúrolla duniyait de akérator maze honókkan sáza mutayin ó, héddur bura no de. Toi iínore hoódde sogira guná híin otometik maf ói zaibói. Lekin tuáñttú bálai ókkol gorá foribó, neki ókkol gorá foribó. Accá, guná iín cóñço óile ók, dhoóñr óile ók, ekkán notija hámaha táibo. Tuñí zodi yián ze guná ziyán goijjó, dak zibá foijjé kolbor maze ibá zodi lo lo buzái no felo de óile, fouran buzái no felo de óile, dak foribó, forat táibo, goitte goitte manúic iín loi zagói de, kolbor maze dak zibá foribó, sogira guná cóñço foribó diri, kobira guná dhoóñr gorí foribó. Tóile sogira guná cóñço gorí foillé, e cóñço híba aste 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 óite óite ar cóñço no táke, engoitte óite gura kolob andár ói zaibói, kolobor zekkán nur táke yián zaibói, héttar maze manúic íbaye gom hóraf forok gorí no faribó, hár bálaire burair dhoil laibo, hár buraire bálair dhoil laibo, honókkan buraire burair dhoil no lagibo. Allah taalaye bekkúnore basók. Allah taalaye formadde, "إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم." Tuáñra zodi kobira gunáttu basódde óile tuáñrar sogira gunáre añí maf gorí diyum, Allah taalaye hoódde. Héndilla uggwá ayator maze hoódde, "الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة." Ze manúic dhoóñr gunáttu basi tákibo, "Inna rabbaka wasi'ul magfira." Becók tuáñr Rob beci maf goróiya. Tóile dhoóñr gunáttú maf goré, basi táke de óile Allah taalaye cóñço guná, lamam, iínoré maf gorí dibo automatically. Ehón guná ókkolor bútore ziín kobira guná hoóir, ziínor maze duniyair maze kessú ekkán híballa sáza, akérator maze kessú ekkán azab mutayin goijjá asé, héndilla gunár bútore beci sobse dhoóñr guná yar age hoiyí cirik. Ar uggwá hádisor maze aiccé, "As-sab'ul mubiqat." Sairgán hálaki guná. Eén guná ziíne maincóre guná goróiyaré hálak gorí felaibó. As-sab'ul mubiqat, endilla háttán Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá hádisor maze hoiyé.